Azul fell-awen, amek tettilim? Amek? Aṣab ur ken-yuɣ wara? Ih. Dɣa kan ad wen-d-iniɣ anwa ur neǧǧir ara asɣar s lmus. Ah? Anwa ur nelɛib ara yiwen n jeu akkenni, Allah, ma cfiɣ amek i s-qqaren s lmus ar ukermus akkagi. Ad nexdem lɛerṣ ukermus zdat-neɣ, ad nleɛb s lmus, ad tḍeggreḍ lmus ad yentu. Ttuɣ isem-is le jeu-nni. Eh oui, ɛeddan wussan. Donc, bɣiɣ kan ad wen-d-iniɣ, ttḥadaret iman-nwen. Ur ttaɣet ara lmut s 80 melyun neɣ s 120 melyun, ur tt-id-ttaɣet ara. Ur ttaɣet ara lmut. Lcovid-agi diɣent. Ur ttɛemmidet ara, xaṭer ma tuɣeḍ lehlak-agi, si k-tɛemmdeḍ, donc tuɣeḍ-t-id, tu as acheté ça avec tes mains. Tuɣeḍ s ufus-ik i d-tewwiḍ annect-a. Ur ttaɣet ara tadukli tafuḥant n xawa xawa. Ur ttaɣet ara tamussni n yir lɛibad, am ipulisen, am iǧadarmiyen, am lecyax n lǧameɛ. Wigi c'est des commis de l'État. Wigi c'est des esclaves de l'État algérien. Ur ttaɣet ara tiknint ar yir lɛibad, ama d lmir, ama d chef dayra, ama d lprocureur, ama d ljuj. Ur kennu ara zdat-sen. Rfed aqerruy-ik. Kečč d aqbayli. Bɣiɣ ad wen-d-iniɣ, ur ttaɣet ara rrexs, rrexs s ifassen-nwen. Ur ttuɣalet ara d rrexs. Bɣiɣ ad wen-d-iniɣ, ili-ken d irgazen. Kunemti a tilawin, ili-kent d tilawin. Ili-kent d taqesbuḍt tyaziḍt. Kunwi ay irgazen, ili-ken d lmux uyaziḍ, d aqerru uyaziḍ. Xaṭer ilaq ad teẓrem akk lemtel-agi ansi d-iruḥ. Iruḥ-d yennayer. Ayaziḍ, ẓram amek i t-zellun, amek i t-ferqen i lwacul. Ad kumaṣin s les cuisses. La cuisse ad s-tt-fken i tmeṭṭut. D nettat i d rrekz. Nekni neqqar-as tigejdit, mi d nettat i d ṣṣeḥ n uxxam. Nettat i yettseyyiqen, i yessewwayen, i yettazzalen, i yettrebbin, mačči yiwet n ccɣel i txeddem. Ttaken-as la cuisse bac ad tiǧhid, ad iǧhiden iḍarren-is. Umbeɛd aqerru-nni, amgerruḍ aqerru ttaken-t i urgaz. C'est-à-dire d aqerru n uxxam. Xas akkenni qqaren-ak l'homme commande, la femme guide. Neɣ la femme guide, l'homme commande. Netta kif kif. Ma tkumandiḍ ur tesselḥuyeḍ ara, ṣafi ur tkumandiḍ ara. A win i yesselḥuyen i yettkumandin. D awal kan i t-id-yewwin. D'ailleurs, tilawin, xas ulac argaz, tesselḥuy toujours. Ad d-trebbi arraw-is, xas ulac argaz-is. Xas yemmut, xas yeǧǧa-tt, ad tkemmel. Parce que le guide, teẓra nettat i yettgidin. Nettat i yettgidin akk axxam, amek ara yelḥu. Ma d argaz yettkumandi. Llant tlawin, bla ma tkumandiḍ-tt, puisque tettgidi, Tkumandi iman-is. Donc, qqaren-ak, afriwen-nni uyaziḍ, ttaken-t i teḥdayin bac ad afgent, ad zewǧent, ad ruḥent. La carcasse-nni, iwumi tt-ttaken ay atmaten? Ttaken-tt i yemɣaren, amɣar d temɣart. La vieille carcasse. Axaṭer ay amɣar, axaṭer a temɣart. Ad teṭṭef iɣsan-nni, ad tnadi s tuɛlac-nni-ines. Tawlac, kfan wuglan. S l'appareil-nni, ah. L'appareil-nni n wuglan, ah, amek i s-qqaren. Ma d aqcic, twalam aksum-nni acebḥan akken yellan akk deg iberdiyen. Ad win i s-ttaken i uqcic. Ṣaḥa ya Rebbi. Twalam amek i ferqen ayaziḍ? Akka i t-ferqen. Donc, acu bɣiɣ ad wen-d-iniɣ, ur ttaɣet ara la culture nniḍen, nesɛa la culture. Ur ttaɣet ara les coutumes nniḍen, nesɛa les coutumes. Ur ttaɣet ara leɛyudat nniḍen, neɣ timeɣriwin n medden, kunwi nesɛa timeɣriwin-nneɣ. Ur ttaɣet ara ccḍeḥ n wiyaḍ, nesɛa ccḍeḥ-nneɣ. Ur ttaɣet ara ccna n wiyaḍ, nesɛa ccna-nneɣ. Ur ttaɣet ara, dagi mačči d lbiɛ. Ur znuzut ara tamurt-nwen. Nesɛa tamurt-nneɣ. Ass-agi nwala belli aṭas i izenzen tamurt-is. Aṭas i izenzen ayetma-s. Aṭas i yefkan afus. Meɛna ad d-yaweḍ wass-nsen, atan ikumaṣi-d. Ur yettɛeṭṭil ara. Cfut kan acu i wen-d-yenna Ḥmed Aberkan. Ahan ass-agi, lleft-nsen, Lmerruk-nni i yesserɣen, neɣ Lmak i yesserɣen, ahan yeffeɣ-d. Attan la vidéo a tleḥḥu. Meɛna, mačči d win akkenni i d-yeɣran tabrat neɣ la vidéo i ilaq ad kundanin à mort. Ad kundanin à mort win akkenni i d-yennan, amezwaru akk i d-yennan belli ahan ad ttpreparin ad ken-sserɣen. D win i ilaq ad d-awin condamné à mort. Mačči d Ɛerbi Ziṭuṭ-nni i d-ihedṛen, soi-disant, atan teffeɣ-d la vidéo, nnan-d akken, mačči d winna. Ilaq ad d-awin winna iɛelmen. Uqbel déjà sɛelmen-t belli ad yeḍru wannect-a. Yerna yessusem. Winna wi. Xaṭer dagi, lukan ad d-tafeḍ un accident, ur tḥebbseḍ ara, yečča-k Fox. Non assistance à la personne en danger. Surtout, surtout, ma tesɛiḍ le permis, parce que teɣriḍ le code, u di le code yella ma tufiḍ un accident, d acu ara txedmeḍ? Avant tout, tu vas sécuriser le lieu-nni bac ur irennu ara l'accident. Ad txedmeḍ atriangle-nni à 30 mètres neɣ 40 mètres. Ad tceɛleḍ les feux de détresse n tkeṛṛust-ik. Wa ad truḥeḍ ad twaliḍ, wa ad tessiwleḍ i la police neɣ i les pompiers. Wa ad txeẓreḍ anda telliḍ, anwa amkan deg telliḍ, bac ma tessiwleḍ ur tesqewqiweḍ ara. Ad txeẓreḍ acḥal n lɛibad yellan i tkeṛṛust. Kan akka s wallen-ik. Ad testimiḍ à peu près les dégâts. Ma nṭerren mliḥ neɣ cwiya kan. Ilaq ad sen-tefkeḍ le lieu. Donc d wagi i ilaq ad kundanin à mort. Mi ara k-inin le général la gendarmerie yerwel, neɣ le procureur n Blida yerwel. Ur ẓriɣ ara nekkini amek akka. Eh oui. Nniɣ-awen, walam asɣar-agi, mi ara t-tneǧreḍ, ad s-tekkseḍ akk ayen tagi, Leḥbub-agi yesɛa irkelli, ha? Ad tenǧerḍ ad d-yuɣal d amelḥan. D amelḥan, d acebḥan. Ay ackit. Akkenni justement tura. D lweqt ad nkumaṣi ad nenǧer. Ad nekkes iḥebbuyen. Ad nekkes yir lɛibad di tmurt taqbaylit. Ad nekkes akk ixabiten i ɣ-ifkan axeṣṣar ar ass-a n wussan. Acḥal yemmuten di lebḥer ɣef laǧal-nwen, ay inselmen, a les KDS, a ccmayet. Acḥal yemmuten di tmes-nni ɣef laǧal-nwen, ay inselmen, a les KDS, a ccmayet. Acḥal i yellan di lḥebs ass-agi, les jeunes, ɣef laǧal-nwen. Acḥal yewwi waṭṭan n Covid, tefkam afus, tɛemmdem. Ur d-tenṭiqem ara, ayɣer? Parce que l'aéroport ugin ad nceggeɛ ddwa, ugin ad nceggeɛ aya, ugin ad... Mais anwa sen-yessawaḍen? D kunwi. A les KDS ad txellṣem tamurt taqbaylit. Nniɣ-t-id wa t-id-iniɣ. Tamurt taqbaylit tesɛa ddeɛwessu, yerna mliḥ mliḥ. Tesɛa ddeɛwessu. Ad intu lmus akka deg. Ara intu lmus. Mais mačči d lmus akka am wagi. Qerriḥ winna. Winna d lmus qerriḥen mliḥ mliḥ. Ad twaliḍ, ad twaliḍ d acu teswa ddeɛwessu n tmurt taqbaylit. Xellṣen akk. Kra n wid ittucin tamurt taqbaylit ixelleṣ. Tafunast-nni, Naɛima Ṣalḥi, ahan yeffeɣ-itt leɛqel. Acḥal tergem deg-neɣ. Yewweḍ-d wass-is, attan tuɣal d tamaziɣt. Dayen, yekfa lfilm. Nesɛa ddeɛwessu. Nesɛa ddeɛwessu axaṭer nesɛa nniya. Nesɛa ddeɛwessu axaṭer on a accepté tout le monde. Ur nettɣulli ara lɛibad. Mais ass-agi d wid akken accepté i ɣ-d-yuɣalen d izerman. Ihi imi akka tekfa nniya. Tekfa nniya. Ad k-id-ɛerḍeɣ s axxam. Ad teččeḍ ay tekkseḍ axxam-iw. Ad teččeḍ yerna tekkseḍ axxam-iw. Ad k-id-ɛerḍeɣ s axxam ad tekkseḍ fell-i sser. Ad teɛnuḍ yelli neɣ ad teɛnuḍ tameṭṭut-iw. D acu i k-d-wwiɣ? Wwiɣ-ak-d aṭas n leḥwayeǧ. Eh oui. Ah oui. Wigi xedɛen tagella d lmelḥ yeččan ɣef lqaɛa taqbaylit. Wigi xedɛen yemma-tsen, tameslayt-nsen, lejdud-nsen. Twalam-ten akk. Il y a des exemples. Atan Ḥmed Uyeḥya anda d-yeggra. Atnad akk ttwalim-ten akk. Atan Xalida Mesɛud anda d-teggra. Nwala-ten akk anda d-ggrin. Donc aql-aɣ nenna-t-id akk. Nudder-iten-id akk. Nudder-it-id akk. Llan i ddunit sin iberdan. Yiwen yelha, yiwen ifuḥ. Tetbeɛḍ win ifuḥen, nekk ur ttedduɣ ara yid-k. Tetbeɛḍ abrid yelhan, aql-i deg-s ula d nekk. Mreḥba yes-k, ad nruḥ anda ɣ-yeɛǧeb. Rnut tadukli ay Iqbayliyen. Ẓer belli rgagin iɛerbuben, rgagin s yennayer-agi, iffeɣ-iten leɛqel. Yennayer yesdukul-aɣ. La JSK yesdukul-aɣ. Tameslayt teqbaylit tesdukul-aɣ. Donc, daymi i ten-iffeɣ leɛqel. Tura ihi, yewweḍ-d wass, ay atmaten. Nekk aql-i awen-d-iniɣ, Ad wen-d-ɛiwdeɣ. Beddet ɣef warraw-nwen. Beddet ɣef tmurt-nwen. Beddet ar tudrin-nwen. Mačči rebɛa iǧadarmiyen. Kada wa kada lɣaci i taddart, a wen-ssufɣen leɛqel. Ad ruḥen ad awin taqcict ɣef 12 n deg yiḍ neɣ ɣef 1. Mačči d lburdel nekni. Nekni mačči d lburdel. Nekni d ixxamen n nnif, lḥerma, lɛezz. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen.